Okushoma oku kubaire omu disiturikiti za Isingiro na Ntungamo kandi abantu abetabire omu mishomo egi bashomesiibwe eki baine kukora nka haabaho obutandu y'enyonyi. So kyabaho nka Isingiro so twine kushanga twine twine kusha kiraba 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 kiri kirungi kushanga ngu abantu ba Isingiro baramanya eky'okukora ekintu nk'ekyo kyabagwaho ahakuba butandu tekubanza yarangirira nikibaasa kuba Isingiro nikibaasa kuba Mbarara nikibaasa kuba nkahi. Hariho abantu abakoreise akagisha aka okushaba ngu baheebwe ekishaayi ky'enyonyi na munonga omuri disiturikiti ya Ntungamo. Nk'oku dayirekita arikuruga kunu, maama naaruga aha, muzeeyi the president naaruga kunuuya, naitwe tukabaire nitushaba nka disiturikiti ya Ntungamo ruriyare naitwe baatureetera ekishaayi ky'endegye. Haaba hariho eby'okurandinga nitukarandinga Ntungamo. Kikabire nikyenda tube twine ekishayi ky'endegye abantu baije bateekame omu Ntungamo n'ensi y'eby'oburambuzi eri haihi na boda ya Rwanda eri haihi na boda ya Congo eri haihi na boda eri haihi n'amahamba aga tourism eine omugyera gwa Kagyera eine ebintu bingi munonga ebi abantu bashemereire kwija kurambura. Naiwe nk'omuntu nyamuntu okuba oine eitaka, oine ekyetengo ky'okutandika ekishaayi Oine eitaka ryawe, noija oija Entebbe ogamba naitwe tukureebe oku waakubaasa kukora ki, kutandika ekishaaha owaawe nk'omuntu. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa na Ruth Nuwamanya.